obair latha daoine a-nis a tha, tha, ach is obair latha. Ach obair latha. Obair latha is obair oidhche aca.